Horas matuhita saluna amang tuhamu amang inang ruas ni huriat taon oma tikina sadari oma parpudi songon bakobasi di huriat taon alana au pesiuma di jalapapor hatonna huriat taon mau situa di tanggal 31 Mei tahun 2026. Sudah perhalado ni huriata pasaton selamat hari Minggu tuhamu tarlumobi turuas nama dohoti odna oddo pe madohoti parmingguata di garis atau songni nang turuas nama dohoti parmingguan di bagas tabe marhite live streaming. Ada orang sota buka parminggota denggam mahita martang yang nahohom. Amin. Tabasonang marohata, tapukama parminggota, maredde mahita, sian buku ede nomor 594 ayat 1 ayat 3. Las marohata di tuhata di bata, las marohata di tuhata di bata, las marohata di tuhata di bata, haroroan ni hamumuri. Para si rohado Jehovah di mata. Para si rohado Jehovah di mata, para si rohado Jehovah di mata, para si rohamanang hitao. Perdenggan basado tuhata di mata, perdenggan basado tuhata di mata, perdenggan basado tuhata di mata, perdenggan basama ng hitao. Mar hite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Say tangihon masuaraku ali Jehovah, molo jou-jou ahu. Didok rohaku homadok, lului hamuma bohiku. Atong bohima na hulului ali Jehovah. Sayunang ma tabunihon bohim maradoponahu. Jehovah do panodangi diahu dohot hatuauku. Tungmida ise mamabiarahu. Jehovah do partano batuan ningoluku. Tungmida ise maau. Biahona biabuatona. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Amanami na di banua gijangi. Usehon matodim na badiay. Dohot habistaran nasyakoi tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam nabadiai
di tonga-tonga ni hamion. Lehon ma hiras niroha di naposom, marjami taon hatam, asalam pita, jalalam gadah huriam nabadiai, patotong mahuhut rohanami, mangoloiho, saha ro di ujung di bagasan hapor siaon nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Marede mehita sebuku ede nomor 714 ayat sada dohot obat. Tuhan Mahan hami, Tugu hami luas mo. Lehon dami di hami, akan hinopot mo. Tuhan Yesus si palua, parmahani luas mo. Tuhan Yesus si parmahan, parmahani luas mo. Mabuton matuhani, siradotan namin. Tuhan ko irohanami, Lord haholongon mi. Tuhan Yesus si palua, dagtarasang holong mi. Tuhan Yesus si palua, dagtarasang holong mi. Tangi kamu ma patik ni debata imasian patik palimahon sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon iko pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahuba debatam diho. Patik paunopon unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik bawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unangko olo makatidakon, hatani naso tutu maraloho dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas nironganmu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rak mangido gogo mahita tu debata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon nahobartu pati mi. Amen. Marede mahita sebuku ede nomor 628 ayat sada dua. Tuhan jod-jod do masak do maki ala na sala pambahen aki ata kulak na parulaki jora
tatopo ti madusata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, para si roha jala partaluk ni roha jala nasabar doho. Sai marpangulahi maruham midahami, dibaheni, sai sesa masudi dosa nami. Dang adong nahupasangapo, nahupangasangaho kami, dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahupasangapo kami di tujolom. Dibaheni, pasonang, jala apuli mahami akan hinokot ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tangiho kamuma baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosata. Humoko pita gabi dosa do ibana naso tumada dosa di bahid debata. Asa gabi hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahamu. Marede mahida sebuku ede nomor 660 ayat 1-2. Si kono sini roha Tuhan ada molo Hata ni debata turpu epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Jakobus bidu opat mamukasen ayat onom 1 ayat 10 tajahama marsori-sori. Alai lam gumudang doa siniroha di lehon alane ido di dok. Dialo debata doa akan nagijang roha alai di leho doa siniroha tu akka naserep marroha.
oloi hamuma debata. Alo hamuma simbolisi. Dungi mapolus maibana siap kamu. Pajono kamuma tu debata. Dungi pajono hon nama Tuhamu. Payas hamuma tangyang muna. Hamu aka perdosa. Jala pabotor marohamuna. Hamu aka namar dua roha. Arsakok hamuma jiamuna. Mangangguhi jala tumatangis mahamu. Muba mapar pakelomuna gabe partanis. Nang halalas ni roha gabe arsak ni roha. Paserep hamu marohamuna maradopot Tuhani. Dungi pati bon nama hamu. Ido sahakna martua dona tumangion hatani debata jalana upeopsa. Amen. Mari demahita sebuku ede nomor 248 ayat sada dohot 2. Saleng odita noon adigor marohan aing odimot matokong hidop ni debatan. Jongjong mamu. Sai songon hauna dengan luk ramos pergueni ulung na pena ulido atok sai tirui. Tahatidak ko mahapur siyaw tay. Songon nani hati dako ni dongata saha persiaw di sedok portibion. Rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah. Anak di debata Jehovah nasa sadai. Imana tubun Maria. Nagabega biasa tot di purbadia. Andoro asabubuan. Ido tuhata. Natubaon na bernit. Di panguman selatus. Nama tetar paja lo ibana di hao pinor silang. Natua tuban dua torun di tano. Namula manguru di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lahundur samun di debata Jehovah. Amanai pergugo na suatu dosani. Disimai mana pai momla sugot tu tanoon. Manghumi ala na manghulu do na mate. Au porsia di todi porbadia. Jarok sada huria na badia. Huria topanya ka Kristen aka na badia. Do dia sani dosa. Do dia taina mando. Mula manghulu sugot dari na nang mate. Do dia nguluan na surasuda. Amin. Udul mahamu. Tabegema kor paduan suara ina hana.
Tapi gema titing di huriata. Titing di Huriata, Minggu tanggal 10 Mei 2026. Naparjolo, Guarni Minggu Sadarion, Ima Minggu ex Saudi, Namar Lapatan, Saitangi Honma Soaraku Ali Jahoba. Dohot topik, di pasu-pasu jala diramuti Jahoba Maho. Napaduahon, Partangyangan sektor. Hari Selasa tanggal 10 Mei 2026 pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna A di Patupado Partangyangan sektor Satahi na ni hasuhuton ni Amang Sintua TSH Sidabutar Inang Mawar Boru Tobing Inang Irma Samosir Boru Sinaga Dohot Inang Neti Pardede Boru Naiborhu Nani Ulu Honi Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Hari Rabu tanggal 20 Mei 2026 pukul 10 WIB maringanan di Serbaguna A di Patupado Partangyangan sektor Sion nani hasuhuton ni keluarga ni Amang Evangelis TD Lumban Batu Inang Sintua Rohani Borusi Tompul nani Ulu Honi Amang Pendeta Ronald Manalu. Patoluhon Pesta Parningotan Hasasaur ni Tondi Parbadia Manang Pentakosta. Naparjolo, hari Minggu tanggal 24 Mei 2026, Ima Pesta Parjolo Parningotan ni Hasasaur ni Tondi Parbadia Manang Pentakosta Parjolo. Napaduahon, hari Senin tanggal 25 Mei 2026, Patupaon ni Huriata do Pesta Pentakosta Paduahon masuk pukul 10 WIB. Pak Opaton, Jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Hari Senin 10 Mei 2026 di Patupa Huriata do acara ibadah syukur ulang tahun HKBP Kebayoran Baru napa pitu 55 tahun masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja. Tagan so dimulai acara kebaktian Jumolo Marsi Panganon Dohita. Mardomu tusi pinabotohon tusude ruas asa mandohoti ulauni. Hari Sabtu 23 Mei 2024 mulai pukul 10 WIB di Patupado penyerahan 2 unit rumah dinas pendeta Sian Panitia Jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru Tuhuria na dijakon uluan nihuria rap dohot parhalado. Dohot pelaksanaan pengguntingan pita songon tanda peresmian rumah baru nani uluhon opui eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST na didampingi Pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Amang Pendeta Oluan Nenggolan STH. Acara puncak Jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru di Patupa hari Minggu tanggal 24 Mei 2026 maringanan di Maria Convention Hall mulai pukul 8 WIB. Nani uluhoni opui eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Pinabotohon tusude ruas asa mandohoti parmingguon Jubileum 75 tahun dohot lasni roha. Panitia menyediahon bus di gereja songon transportasi tu gedung Maria Convention Hall. Mardomu tu acara Jubileumi ibadah minggu di gereja HKBP Kebayoran Baru hari Minggu tanggal 24 Mei 2026 di Patupa Holland 2 Parmingguon ima di pukul 10.30 WIB dohot pukul 10.06 WIB. Napalimahon dung sidung warta mandok hata dosian panitia Jubileum laho pasahaton progres Jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Napa onopon
Selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas nihuriata, pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas nihuria natubu manang marbagas di tanggal 10 pitu sahatu tanggal 20 tolu Mei. Saitu hata ma nama masu-masu. Molotung adong ruas nihuriata naso tarsurat dope guarna bitikting na ulang tahuni di Papua ma tuganup sintua ni sektorna manang tu sekretariat. Akatikting naso ni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songoni masahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manangnya koni tujoloni tuhata. Sonari pinasahat matiki tu panitia jubileum lahu pasahaton sosialisasi taringot tu jubileum. Pinasahat ma. Selamat hari Minggu buat kita semua di sini. Yang terhormat Amang Pendeta Nami, Akana Tua-Tua Nami, Parhalado HKBP Kebayoran Baru, serta jemaat yang kami kasihi. Menjelang 1 minggu ucapan syukur kita sebagai warga jemaat HKBP Kebayoran Baru, izinkan kami menyampaikan beberapa hal. Yang pertama, kami berterima kasih diberi kesempatan sebagai panitia jubileum di gereja kita ini. Namun di satu sisi sebagai panitia kami tidak luput dari berbagai kekurangan. Untuk itu pada kesempatan ini kami memohon maaf jika nanti dalam pelaksanaannya ada hal-hal yang mungkin tidak bisa menyenangkan bagi berbagai pihak. Yang kedua, izinkan kami sebagai panitia jubileum menyampaikan hal-hal sebagai berikut. Progres rumah pendeta, sampai saat ini progres rumah pendeta sudah mencapai 98%, di mana nanti pada hari Sabtu kita akan meresmikan bersama-sama rumah pendeta, 2 unit rumah pendeta yang menjadi tugas kami sebagai panitia jubileum untuk bisa menyerahkannya kepada Huria. Pekerjaan yang masih tertinggal hanya pengecatan dan pembersihan sisa-sisa material. Biaya pembangunan rumah pendeta dari pembelian lahan sebesar 2,5 M, juga pembangunan 2 unit rumah ini adalah sebesar 2,3 M, sehingga total yang dikeluarkan adalah 4,8 M. Dana-dana ini bersumber dari jemaat dan juga kegiatan lainnya, dari progres janji iman, persembahan jemaat, dan khusus pada janji iman sampai saat ini masih tersisa beberapa jemaat yang belum memenuhi komitmen janji imannya. Oleh karena itu kami menghimbau sebelum pelaksanaan acara perayaan ini kita bisa bersama-sama melunasinya untuk melancarkan kegiatan jubileum kita ini. Di satu sisi terima kasih kepada seluruh jemaat yang sudah menyampaikan janji iman, kiranya Tuhan memberkati karena di dalam Tuhan jeripayah kita tidak sia-sia. Yang kedua, tanggal 18 Mei 2026 yaitu besok, kita akan melaksanakan hari ulang tahun 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Sebagai ucapan syukur kita akan melaksanakan ibadah di gereja kita ini pada pukul 6 sore atau pada pukul 18, berharap kita semua hadir pada ibadah ucapan syukur itu. Yang ketiga, pelaksanaan acara jubileum dilaksanakan pada tanggal 24 Mei 2026 di Gedung Maria Convention Hall.
Kami mohon izin sebelumnya untuk menjelaskan acara pelaksanaan Jubileum HKBP Kebayoran Baru RU ini, mengapa kita adakan di Maria Convention Hall. Yang pertama, sejak awal panitia mencoba berpikir bagaimana menyatukan seluruh ibadah dari berbagai kategorial maupun akan tua-tua, lansia, ama, ina, remaja, naposo, juga sekolah minggu untuk mengucap syukur di acara perayaan ini di dalam satu ruangan. Karena kita tahu setiap ibadah perayaan acara besar kita selalu terpisah, bahkan ada yang di luar, ada sebagian di dalam, ada yang di luar, ada yang menikmatinya sambil melihat orang lain lalu lalang. Yang kedua, kita juga mempertimbangkan mengenai lahan parkir yang memang harus bisa menampung 1.000 atau sampai 1.200 mobil yang memang menghadiri acara tersebut jika dilakukan di gereja. Untuk dilakukan di YPAC pun sama, karena dengan kita memakai lahan YPAC, otomatis lahan parkir yang biasa kita gunakan itu akan terpakai dan mungkin tidak selamanya warga di sini bisa menerima mobil-mobil yang terparkir di jalan. Setelah itu panitia sangat mensyukuri dengan adanya pemikiran seperti itu setelah mensurvei beberapa gedung, beberapa tempat, lalu kita mencoba menyampaikan bahwa berbagai gedung ini kan pasti terkait dengan biaya. Otomatis kita harus mempertimbangkan biaya tersebut apakah masih bisa dilakukan setelah kita melunasi urusan rumah. Lalu kita mensyukuri karena ada anggota jemaat kita yang merespon rencana kita ini dan terbuka hatinya memberikan fasilitas gedung Maria Convention Hall ini secara cuma-cuma sebagai persembahan ucapan syukurnya. Kami mengucapkan terima kasih kepada keluarga yang telah memberikan fasilitas ini. Kemudian acara jubileum yang akan kita laksanakan nanti, secara singkat kami paparkan di sini adalah dimulai pada pukul 8, di mana nanti kita akan ada penandatanganan prasasti rumah yang dilakukan oleh OP Eporus, baru kita mulai dengan ibadah bersama. Di saat itu juga kami akan memberikan souvenir ulos yang akan diberikan oleh Eporus kepada natua-tua nami, opung kami yang berusia 75 tahun ke atas. Ketiga, penyerahan amplop ucapan syukur secara spontanitas ke depan oleh jemaat perkategorial maupun per sektor dan juga para undangan. Panitia akan menyediakan fasilitas bus untuk transportasi bagi yang memerlukan untuk berangkat ke Maria Convention Hall. Selanjutnya adalah jika ada yang hal-hal perlu, mungkin Amang dan Inang, opung kami di sini bisa menghubungi kami panitia untuk informasi lebih lanjut. Kiranya gereja kita HKBP Kebayoran Baru sesuai tema jubileum kita kali ini bisa semakin berakar, bertumbuh dan berbuah. Setelah menikmati karunia Tuhan, kita boleh menikmati 75 tahun di gereja kita ini, karena mungkin banyak sekali kenangan di sini dari mulai opung kita, orang tua kita, cucu kita, yang mungkin banyak yang perlu kita syukuri atas anugerah Tuhan di 75 tahun ini. Pada akhirnya kami menyampaikan sedikit dari ayat firman Tuhan 1 Korintus 15 ayat 58, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jeripayahmu tidak sia-sia. Terima kasih. Horas bagi kita semua. Tabagima kor paduan suara Maranatha.
the battle of Jericho, Jericho, Jericho. Oh, Joshua fought the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. Oh, Joshua fought the battle of Jericho, Jericho, Jericho. Oh, Joshua fought the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. Hallelujah. may talk about your king of Gideon. You may talk about your man of Saul. There's none like Lord Joshua at the battle of Jericho. up to the walls of Jericho. He marched with his spirit's hand. Go, go, the ramparts, Joshua, cry, cry to the land in my hand. Then the lamp-ship horns begin to blow, trumpets begin to sound. So Joshua commanded the children to fight. And the walls come tumbling down. Oh, Lord, Joshua fought the battle of Jericho, Jericho, Jericho. Oh, Joshua fought the battle of Jericho, and the walls come tumbling, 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 walls come tumbling down. Mari demahita sebuku ede nomor 215 ayat 1-2. Amar Tuhanin na Jesus, ako gusto ninahin. Anak ka na doon na tulus, tuban huwag iyakin. Sa'y naso ng rohani, na manggulong hatayin. Nang naman sa petar bahe, sonang lolohanain. Ayat sang naibang bahin, doon na mga puliin. Sa'y naso ng rohani, kapanang Martang yang mahita. Dameni debata nasumurung sian saluhut roha. Imana mengaramoti hati-hati dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Berita nauli si halason rohata di manunguton ima sian buku opat Musa pidu paunopon mamuka sian ayat 22 sahat rodi ayat 27.
hujahama dita jala tapai huti hukma. Dungi romusema hatani Jahoba tusi Musa songonon. Patol hasma hatakon tusi Aaron dohotu aka anak nai. Ikon songonodo dohonomu tuhalak Israel lau mamasu-masu nasida. Sai di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Di pasodakon Jahoba mabuhina tuho jala asirohana midaho. Didopakun Jahoba mabuhina tuho jala di pasaor homa dame tu todim. Ikon songonima apehon nasida guarho Jahoba tu halak Israel asa au mamasu-masu nasida. Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus songon topik ni turpuhon pilit do padohan mangulu dituruni linggoman ni pasu-pasu ni debata. Mangulu dituruni linggoman ni pasu-pasu ni debata. Akan hinaholongan di bagasan Kristus Yesus kenu pare minggu marpungu do hita di bagas joron masih buan ragam niak kana masa di ngulut tabi. Kita membawa berbagai beban-beban kehidupan yang berbeda-beda. Adong do narod di bagasan roha manak pakilalan naluja nasorat sialani ulaon. Adong akan atoras nama mapakurikon masa depan ni aka yanakonna. Adong nami rasa cemas memikirhon taringot tu hahi pasonna. Lumubi ma akarong akulan sia. Ala lamuru tutu gugu dot hahi pasoni. Adong museno nang beban alani sida budabuan. Alani ekonomi. Alani keuangan. Alai anon di pangujung ini per minggu tahun adong do sada momen sada opas nama sarikot narap hita mengalami. Jadi bukan berbeda-beda lagi. Alai sada hita dia mai molo huhatahonan non hata pasu-pasui. Ima nanienet sian opat Musa onom ayat 22 sahatu di 27. Sudidu hita narohaku makalasoni. Adik pe saya dong ko si pata mulu naing mengunjungi kebaktiani tangapala tu pasu-pasu ila rohana. Tu dia do itu rehubasi matasna do bukuna etok kenai mula ma. Jadi pangaradion lau mula go rohana dinanaeng pasahaton lipat dita pasu-pasui. Gebedak hibul be rohana. Tu ipola ni pasu-pasui. Hape hamuna karongan secara teologis, dogmatis, semua untayan ibadah yang kita lakukan itu sebagai persembahan kepada Tuhan itu diikat, dipahibul, pasu-pasu nasihat debata.
asa manak songo dia pe situasi ta hati hita ambil bagian di ibadahi rahuton ni pasu-pasui asa mardongan pasu-pasui mahita mulak tu bagas tabi atong hamuna nahina holongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus tahu jima manulik kiti akadia do situhu ni turpuhon nalaho mabuat kita tu sada keputusan rikot nai hape diau pasu-pasu ni debata rikot nai hape diau ala songonima argani pasu-pasui di paradi debata di hami akka yanak konaon perjolo taidama molo didok jahuba tu si Musa patol has mahata kot tu si Aaron dohot tu aka anak nai ikon songonodo dohonom mutu hala Israel laho mamasu-masu nasida lapatanda inisiatif lau mamasu-masu ima debata sendiri bukan Musa, bukan Harun, bukan Imam Manang Akamalim. Harun dan para imam yang lain itu adalah semata-mata menjadi perantara. Bahkan ada istilah yang mengatakan sebagai lidah Allah untuk menyampaikan firman-Nya. Atau tak pedidai hape nama kata honi. Di batado nama katai tuhita genu. Jadi mulu porsia hita di bata nama kata honi. Songo dia hita mangarajumi habadiaun hatongamun dohot holong ni roha di debata di hita ikon songoni mahita majakoni asa takas bui marturasi di bagasan rohata asa bui gomal di bagasan ate-ateta pasu-pasu molo di parade debata namar lapatan na dihaholongi do hita na diboto debata do aha narikot di ngulut tabe karena dia tidak sekedar memberikan berkat tanpa mengetahui apa yang kita butuhkan. Ayang kosurik kok do dihitai di ngulut tahun buasa pola ikelehon di debatai. Alay-ala di boto debata ganup buhita makarekotoni alanido ubaina di paradi. Napa dua hon berengot tama adok tolu bagian manang tolu pokok pasu-pasu ni debata na bui parwahonota jala mulo penarwahon sian perjanjian lama na berbahasa Ibrani bagian-bagian ini merupakan struktur puitis Ibrani. Jadi puitis ni Ibrani do dipakai lao makatahoni laho mabuan nasida mangatusi songo dia do lapatan ni struktur ni pakkatayoni hata pasu-pasui. Bagiannya kapasu-pasui pataridahon hagogok ni holong ni rohani di mata parjolo taidama
Sadi pasu-pasu jala diramoti Jehovah mau. Jadi nakin ala hata pasu-pasu lui sasitongna gabe tu bagian na padua honido hita diarahon. Ido bagian na menonjol di bagian pertama ima diramoti. Jadi pangaramotion ni debata di ngulutta di paradi. Mulu tacaha amang di bahan na pinaradi ni paditat tadi si di konteksna ia hata pasu-pasuon di pasahat dui di situasi perjalanan ni bangsa Israel nalau menuju tanah Kanaan. Mereka akan melintasi tanah perhorsihan. Jadi bulu tanah perhorsihan itu adalah wilayah yang penuh bahaya. Ada binatang buas yang dengan tiba-tiba bisa menjadi binatang yang mematikan bagi orang yang lewat. Tapi bisa juga tiba-tiba kalau angin kencang datang, maka pasir-pasir yang ada di gurun pasir itu bisa menutupi orang-orang yang sedang berjalan. Jadi begitu gabe tertimbun pasir, jol mana mardala di si. Tapi nakabotuan manang sehari-hari ro alugu nasongoni. Lapatan na mulu dihatahon pasu-pasui mangaramuti. Di hata Ibrani dipakai hata syamar. Syamar artinya memagari. Jadi ada pagar, ada benteng. Asa wilayah manang ruangan na dipagari bisa merasa nyaman. Walaupun di sekitar mereka ada hiruk pikuk kehidupan yang mengancam, tapi karena sudah ada pagar yang menjaga, mereka bisa merasakan ketenangan. Sebagai ilustrasi, saya pikir sudah hita nok hialau tu Cisarua, Taman Safari Cisarua. Taman itu sebenarnya adalah merupakan wilayah yang terbuka, yang di dalamnya ditempatkan beberapa binatang buas dalam keadaan bebas. Binatang buas, ada harimau, ada singa, ada ular yang bisa lalu lalang di wilayah itu. Jadi kalau ada orang yang mencoba untuk berada di sekitar itu, harus hati-hati memperhatikan ada di situ petunjuk, dilarang yang membawa mobil membuka kaca mobilnya kalau mau melihat binatang-binatang itu. Dilarang turun dari mobil kalau mau melihat lebih dekat. Karena apa? Karena bisa tiba-tiba harimau itu kalau dia dalam keadaan marah bisa menerkam. Tetapi kalau kita melihat dari dalam mobil karena ada kaca tebal, maka kita nyaman. Demikianlah saudara-saudara. Mulidok diramoti Jehovah. Berarti
di bait de batado pagar untuk melindungi kita. Sehingga walaupun dunia ini penuh dengan gejolak-gejolak yang bisa merusak kenyamanan hidup, kita tidak perlu takut. Ima pasu-pasu, nama sayarga. Alani molo diramoti di batado ngulut HP di perdalanan ninggulu si Ganupari. Dak pola mabiar behita mangalaka. Dak pola mabiar behita laho beraktivitas. Ditongani keluarga, ditongani persahutaon, ditongani ulaon si Ganupari, dohot ditongani bangsa dohot negara taon. Napaduahon dilehong debatado asini rohana na panguluhon kasih karunia yang menghidupkan. Saya di pasodakon jahuba mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Buhini debata itu adalah penampakan siapa dia sebenarnya. Molo adong sada na tua-tua mamereng ianakonna dohot buhi na murhing buhi na muruk beha ahado na ginoparhon. Ada sesuatu yang tidak beres di dalam diri anaknya ini. Alai mulu di dopakkon na toras dohot buhina na labok, lalu dibarengi dengan senyuman yang manis, maka itu pertanda bahwa orang tua itu adalah orang tua yang penuh kasih menyayangi anaknya. Jadi songonima molo didok dison di padopakkon jahoba ma buhina toho jala asima rohana midaho. Asini rohani debatado natajalo marhite pasu-pasu. Asini roha yang bisa juga kita mengerti sebenarnya dalam bahasa Ibrani chen, yaitu pemberian cuma-cuma yang sebenarnya kita tidak layak menerima itu. Alanyaha. Ala perdosa kita. Jadi alani perdosa utai dan layak kita sitong nggak majalo asini rohani debata. Alayala holong rohana midahita. Dada dietong akadosa hasalatani nagabi mangabati holong ni rohana. Jadi imam pasu-pasu nama sayarga. Ay molo saya ta bilang-bilangi do akapabaynata. Ise mahita madok nalias ya dosa. Adok kita madok nasamar dosa ison. Tangadok kan? Ganupari boydo berubah-ubah bentuk ni dosa atau ulahon. Alai ala di padopakkon jahoba buhina nagok asini rohai disalese hodoi jala puncak penyelesaian dosa kita adalah di kayu salib. Yesus Kristus telah mati di kayu salib sebagai wujud nyata betapa besar kasih sayang Allah kepada kita. Segala dosa kita telah impas. Tangadongbe. Jadi molo tatangihon hata pasu-pasui ikon gabe mabual las niroha may dihita naong di sesare batado dusata jala nunga gabe ianakon na pantas yang dilayakkan kita
untuk menjadi anak yang dikasihani. Napatuluhon di pasarahon di Batama damena tu totim. Dame. Nah, jujur kita memakai bahasa ini Israel teh. Adik pe di situasi konflik maeng sasonda sugur hatta mamereng da sida alaya hatanai saya talok. Dia mai. Akainang hata dia mah hatan Israel na juk ido ko kamu. Shalom. Ido. Shalom. Damai sejahtera. Shalom atau damai sejahtera bukan sekedar absennya masalah atau konflik dalam kehidupan ini. Tapi shalom adalah kondisi utuh, selaras, berkecukupan, aman dan tenang di dalam jiwa. Alanyaha. Ala tabotodo ia mangulu pehita mangulu di bagasat tangan ni debata nasito hidup. Jadi kesadaran kita berada di dalam tangan Tuhan sehingga hiruk pikuk kehidupan yang gonta-ganti, suka dan tidak suka, karena ada pasu-pasu dame ni debata ido mabai pos rohata tang mahua hita lau mamulus ragam ni akana masai. Dame saya tahasi holi doi jala adong do hita medok mudung dame badang adong be persoalan dang adong be naga bisi pikiran alai tabiring maco adok sada ilustrasi nabui pamurahok kita lawa banget tusi bahwa shalom damai itu adalah situasi yang tenang walaupun di lingkungan yang penuh gejolak. Seorang raja mengadakan lomba melukis dengan tema damai sejahtera. Banyak pelukis mengirimkan karya terbaik mereka. Ada yang melukis danau yang tenang seperti cermin dengan pegunungan biru yang indah. Ada juga lukisan padang rumput yang hijau di bawah langit yang cerah tanpa awan. Semuanya kelihatannya sangat damai. Namun sangat mengejutkan. Semuanya ini tidak terpilih. Ada satu lukisan yang menurut penglihatan banyak orang sebenarnya jurinya itu salah. Karena apa? Seorang pelukis yang melukis air terjun yang sangat deras, badai yang mengamuk, kilat menyambar, dan pohon-pohon yang ada di sekitarnya berguncang hebat. Lalu orang bertanya, di mana letaknya damai sejahtera itu kalau begitu kondisinya? Alaihamuna karungan, sesudah diperhatikan lebih dekat, terlihatlah sebenarnya apa yang menggambarkan damai sejahtera itu yang sebenarnya. Karena di balik salah satu celah batu karang yang basah oleh air terjun itu ada seekor induk burung yang sedang mendekap anak-anaknya yang basah karena air itu.
Dia bisa di sana duduk dengan nyaman bersama dengan anak-anaknya. Walaupun ada badai, walaupun ada air terjun yang deras. Dia bisa tertidur di tengah gemuruh badai. Lalu sang juri mengatakan kepada raja, disinilah letaknya sebenarnya damai sejahtera itu. Songonima hamu akan hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Arti salom atau damai sejahtera yang sesungguhnya dari Tuhan. Salom bukanlah situasi yang sepi dari masalah seperti danau yang tenang. Salom adalah ketenangan batin yang luar biasa yang kita alami, yang kita miliki dalam Yesus Kristus. Bahkan ketika badai hidup, ketika masalah pekerjaan, ketika masalah keluarga, ketika ada tekanan-tekanan ekonomi sedang mengamuk di sekeliling kita. Karena apa? Karena Allah sedang mendekap kita, merangkul kita dengan penuh kasih sayang. Nah perpudima neng dohon itur pohodo tu hita tina mangatusi pasu-pasui. Di ayat 27 didok ikon songonima ape honok nasida goarhu Jehovah Tuhalak Israel asa ahu mamasu-masu nasida. Ada cap atau meterai kepemilikan dan sebagai jaminan bahwa benar-benar Allah adalah sumber dari berkat. Jadi di bait debatado goarna satebi tusi majujuk tahun. Songon pertadda ganup hita napuna ni debatado hita. Jala di bagasan pernappunau ni mahita di patau lau majalo ragam ni akka pasu-pasu perdagingon nang partodion. Dan cukup jelas dikatakan, aku akan memberkati mereka. Ini bukan sekedar janji, tapi itu adalah janji yang bisa kita pegang, yang tidak perlu kita ragukan, karena Allah tidak pernah janji apa? Janji palsu. Karena Allah selalu mengatakan, katakan sejujurnya. Allah berkata dengan jujur bahwa berkat itu dipersiapkan, diparade, dipasahat, tuhita aka ianakon nokinokopnei. Jadi hati-hati hatahon naposuni debata pasu-pasui hobar tu hatana debata sadiri mangaleon jaminan pabua pasu-pasui patuluson nadui dingulutta ganup marsada-sada. Mulota auhoni tadok maamen di bagasa dirita. Muluduk tadok amen gok malas ni rohatta mulak sian parmingguonon. Jala laosi mamuse nama dasihita asa tahanguluhon pasu-pasui dengan perbuatan nyata. Ahamai gabi pasu-pasu mahita tu dongat tajolma. Tileo debatama lasni rohari hita laho patorason rohatta mangauhon danglokkan pasu-pasu ni debata sian hita saliling mangulu hita di Portibion. Jala ima nang silua na arga di hita di pesta jubileum
75 tahun HKBP Kebayoran Baruon. Pasu-pasu ni debatado na paujak huriaon. Pasu-pasu ni debatado na mangaramoti perdalan ni huriaon. Kita tahu ada sejarah yang dilalui oleh jemaat ini. Tetapi tangan Tuhan sudah diletakkan di atas gereja HKBP Kebayoran Baru sehingga genap berusia 75 tahun. Dan kita syukuri karena kita adalah bagian daripada itu. Alani balas marohatta sudi mahita rote kobar tugokot jauh ni panitiai manang na marsugut pi bui mai adik beha laksana hita tu tanggal 20 pak ate. Alai yang go pangiduan ni panitia sudi mahita. Ramotan ni debatado ngulutta. Jagaon na do hita. Unang marmara. Parsauli honot tama dame na sumurungi. Di parsaorata di hurion nang tuaka tiki na mangihut. Ay marhitido marsangap Yesus Raja ni huriai marhiti ngulutta. Amin. Martanyang mahita. Debata cahuba amanami mual ni nasa pasu-pasu. Nunga ditarias soko tuhami diobasom. Hosad diri do nama nakapi. Nyojar ni asi dohot holong ni roham. Lau mamasumasi hami akaya nakonmu ruas ni huriam. Asa di bagasan pos ni roha hami mangalakka ala diramutiho jala di suat toko namem nasumurungi tuganup hami. Maulate madiho Tuhan utiup hami jala uang ulu kami mai jala lasongoni bui taripar pasu-pasui bahenon nami tuak kadongan sapar sauran di ganupari. Mauliang tema didengkan ibasam di patau hodo hami marningot sudina akka perdalan ni huriaon didongani ho marhiti todim di padau ho akka parmarahan bui takas di parsaulihon hot ni hasadaon memuji pasangan pokok di panggulmiton ni huriaon sahat tu na marumur 75 tahun. Atong gohima pasu-pasumi pasikopon las ni rohani huriamon lau madadati perdalan ni nguluna 7 ni hari. Amang debata nagabi mual ni pasu-pasu dohot do pasu-pasu hai pason di paradiho. Alani sudima sian ruas ni huriam na arong di HKBP Kebayoran Baruon di bagasan parsahiton mabaor ma pasu-pasum tunasida ganup marsada-sada asamanak songod dia pe situasi ni parsahitoni dan gabi mabiar nasida laho mangai alai marpos ni roha do hodo debata mual ni pasu-pasu hai pason nabui taripar marhite-hite akka pengobatan nani leon ni tim medis akka perawat song ni dokter lau song ni nang keluarga pe papos rohana sida toktong Yesus Kristus ido padau ni bulun diaka na marsitaong non na marukil diragam ningoluna hodo Tuhan pangasahonon nami nabui mangapuli nasida patugarhon rohana sida asa dirgak si majujung nasida dopak julu mangalaka hobar tu partikian na pinaradim mau lihat ma dia karagam ni si hubasan ni huriaon di bagasan minggu nei baruon mardongat ton buhimima
merdalan saluhutnai parrohai parbisuhi akka naposom nama kubasi ulauni nang akka seksi-seksi akka kategorial akka dewan-dewan nang akka parhaladupe sudinai Tuhan bui tau hasangapon di kuarmu. Mau lihat tema kusebau kami tu adupanmu tanya koron nami do nang dohot panggonggomi nami asa di bagasan gonggoman di todim nasida laho mengelola negaraon gabe dalan ni pasu-pasu hadameon ihami saluhutna parbisuhi nasida Tuhan manada tanggung jawab hobar tuaka najinalona songolido oleh Tuhan muludung adong aka pertikaian alani perbedaan di budaya, perbedaan di agama. Saya pasada rohanami mamereng adong ko haulion di keberagaman ni nabui mangihoti hasadaon nami patupa na muli dope 7 ni hari. Tuhan tang lu jahami mangelik asini roham manatap situasi kondisi na masa di Timur Tengah tohot di Eropa Timur nungetung mas saibahat korban alani parporangani huasom idu bui mabuka rohani aka pemimpin negara yang bertikai asa bui hudul di bagasan roha keterbukaan lau mengalului solusi nadumengkan asa bui masohot parporangani jala mardame nasida gabeido dalanmu pasuwakon pasu-pasu na sikop dinasida. Mau lihat di Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Raja si buat damai jalanau padongjong pardamiani martanya kami tuadupanmu. Amin. Taparadima peleata di bagasan las niroha jala tapuji tuhata marhite edde 700 onom mamukasian ayat sada. Godang mi pasu-pasui mirehon Tuhani talumi asi-asimi marite anakmi jalom mapuji aki Yesus paluai boyong atu surgoi marnida samaponi tondong nang ale-ale alason rohaki alaina umuli boyau anakmi jalo mapuji aki Yesus paluai boya bongo tu surgomi marnida sangaponi.
lumasot ba sa mi sa liling o luki homatok-tok puji oki alene mataki raloma puji oki paluai boya bomo tu surgoi marnida sangaponi godang ni pasu-pasui ileho tu haki Asi-asini mari anak mi jaloma puji aki Yesus si paluai oya bongo tu surgoi mardida sama pun mi male alei alason rohaki alaina umuli boya uanani jaloma puji aki Yesus si paluai oya bongo tu surgoi warnida sama poni. Tatangnya akun ma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang horo haroroani saluhut sileo nadenggan do nasauli basa na mauliutus hupasahat kami masian ani leho mitu hami pilihan nami toho saya jalo mai gabi wap na khusus di julun pasu-pasu mai jala ramoti asahu perhasia kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni sila leho mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. nasanani lehoni toni rodi pamataku hosano hotgogoki rodi salut ataku upasahat itu ho naso usatokudo alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadi maguarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomoni roham di Banutungaon songon na di Banua Gijang leho matu hami sedarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amat dosa tu hami unak kami tu gihut tu pangujunan palua mahami sian pangago ai ho dona puna rodi
jalohamuma pasu-pasu siat Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. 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 Oras madihita saluna.